إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse an premie, ser frer, ser, pou nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, sirtou dan premie rakat, kan imam finn lir enn parti dan soura 75, soura Al-Qiyama. Al-Qiyama ki so nom mem direkteman, li retourn lor enn de bann evennman, enn de bann pilie de Lislam. Se sa zour kot sak individi ki finn exist lor sa later la, zot pou ena pou debout devan Allah. Se de la mem ki linn gagn so nom, Qiyama, derive di mo qama yaqumu, qiyam, ki vedir debout. Kouma nou abitie dir li, qiyamul layl, se kan nou debout dan lanwit. Donk de la nou trouv le nom de levennman, li finn pran plas lor enn de bann postir, enn de bann halat, sitiasion de sakenn parmi nou. Kifer? Parski pena enn dimoun exsepte ki sa zour la, li pou debout pou li atann. Li pou debout. Kelkeswa levennman ki pe pase, li bizin res dan sa postir la, debout. Pena li vie, pena li zenn, pena li malad, pena nanye la, res debout sa. E enn zour opre Allah subhanahu wa ta'ala, se 50 000 an ki nou'nn fer lor later. Nou gete, si nou resi res ziska 60 an, 70 an, 100 an, nou koz 1000. Nou koz 10 000. Nou koz 50 000. Sa se enn zour ki pou ena opre d'Allah est egal sa nonb de zour ki nou pe pase la. Allah subhanahu wa ta'ala dan sa soura la, ser frer, ser, wi, li relat bann evennman zour Qiyama, me sirtou lor sa ki nou finn tande pou nou dan namaz Isha, kan li pe dir nou, فلا صدق ولا صلى. فلا صدق ولا صلى. Li pa ti pe krwar. ولا صلى, e ni ti pe fer swalat. Kone kelke semenn de sela, nou ti pas lor la kan nou ti vinn avek, alhamdulillah, soura Muddathir, kan Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki bann dimoun kan poz kestion avek bann abitan lanfer, ما سلككم في سقر؟ Ki kitsoz fer zot rant dan lanfer? قالوا لم نك من المصلين. Zot dir, nou pa parmi bann ki ti pe fer swalat. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor enn lot etap de bann ki pa'nn fer swalat. Se ki etap? Retourn kelke aya avan, Allah subhanahu wa ta'ala dekrir enn de bann evennman ki sakenn parmi nou pou bizin pas ladan. Se ki evennman? Nou pa dir li lamor, me nou dir se sa evennman ki nou roh kit nou lekor, ki li pa pou retourn dan nou lekor tan ki nou ankor lor later. Kone kan nou dormi isi, li kit nou lekor. Me selman lematin, oubien kan nou somey kase, li revini. Me enn kite ki li kite, ki tan ki nou ankor lor later, li pa pou retourn ladan aster. Vedir, ou retard mayat, ou retard lanterman, ou met li dan kitlok, ou met li, li pa pou retourn ladan aster. Parski la, inn pran li permanan. Prosenn etap ki pou retourn li, se kan ariv dan lemond de barzakh. Aster, si ou al brile, oubien ou rod al detrir lekor la, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn fini kre nou lapremier fwa, li rekre ankor enn parey sa. Li met rouh la ladan, li revinn noumem ankor. Li revinn noumem ankor. Se pou sa kouma nou dir, alhamdulillah, fode pa ou soke kan ou trouv enn dimoun parey kouma ou. Mo ti bizin fini soke kan mo get dan laglas, mo trouv enn kouma mwa existe. Parski lefe ki mo'nn fini existe pou lapremier fwa, be pou Allah rekre ankor kouma mwa tro fasil aster. Li tro fasil. Allah subhanahu wa ta'ala, avan li'nn amenn lor sa etap ki dir nou bannla pa ti pe krwar, pa ti pe fer swalat, li koumans par dir, كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق. كلا, sertennman, إذا بلغت التراقي, kan sa rouh la inn ariv la dan so lagorz, inn blok li, inn blok li. Li pa pe kapav mem respire. Li la, ou kone kisannla sa? Pa sa ki dan mo drwat, dan mo gos la, sa se momem, se momem. Kan inn ariv dan sa moman la la, وقيل من, pou dir kisannla? راق. Kisannla enn raqi la? Enn raqi, se mem sa ki nou dir fer ruqya. من راق. Kisannla kapav fer, li kapav fer redesann la? Kisannla kapav fer? Dan sa moman la, وظن أنه الفراق. Li'nn kone li. وظن, li'nn kone. أنه الفراق. Li ale aster. Vedir sa dimoun ki pe mour la, ser frer ser, li pe kone la, li pe ale aster, li pe ale, li pe ale. Enn sel fwa nou pas ladan sa, hein? Enn sel fwa nou pas ladan. Ena fami, ena zot tou alantour la. Personn pa pou kapav ed nou sa, hein? Personn pa pou kapav ed nou. Dan sa moman la la, sa dimoun la, kan li pe koumans temwagn sa bann kiksoz la, ki bann kiksoz, li pe koumans trouv bann anz pe asize, li trouv malekal mor pe vini, li santi so rouh koumans bouze andan, li kone la li. وظن أنه الفراق. Li kone li pe ale. Me kan li kone li pe ale la, li pa pou kapav koze la li. Parski so rouh inn blok so lagorz. Li pa pou kapav koze. Ki sign ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, nou ki vivan, nou pe get li la? Parski souvan nou tande, depi semenn pase li dan sakrat, rod enn ti moman al get li. Depi semenn pase li dan sakrat. Ofet, sakrat, se sa moman ki rouh la detas avek lekor la, li vinn dan so lagorz, answit li pou sorti, pa neseserman li sot dan so labous. Pa neseserman enn rouh sot dan labous. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, rouh enn krwayan, li sot ant so kot, li fer tasbih Allah subhanahu wa ta'ala, ale. Li sot ant so kot. Pena nanye ki dir li oblize sot dan labous. Parski li deza invizib, li. Li pa bizin pasaz pou li sorti. Li pa bizin. Li deza invizib. Donk, mwa ki deor aster, letan mo pe get mo fami devan mwa, kouma mo kone li'nn ariv, وظن أنه الفراق? Li pe kone li, li pe ale aster. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit ki dir nou, والتفت الساق بالساق. So de lipie koste ansam. So de lipie, as-saq, se tibia. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Aster ver to Rob to retourne aster. Sel sign ki nou gagne alexteryer nou, se ki nou get so de lipie. Li kime, so lizie vire, pa ve dir ou non, pa ve dir li pe ale la. Me selman sa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou isi, dan soura 75, se ki so de lipie vinn ansam. La ou kone aster, li ale aster. De la ki Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans explik nou, فلا صدق ولا صلى. Sa dimoun la, ve dir pa zeneral, pa lor zot tou. Kifer? Parski avan mem Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dekrir nou. Avan ki li ariv lor sa etap la, li dir, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة. Ena bann vizaz sa zour la ki pou nadira, pou eklere. Kifer? إلى ربها ناظرة. Zot pe get zot Rob. Pe koz zour Qiyama la. Ena bann vizaz sa zour la ki pou atriste, avek frayer, avek traka. Kan Allah subhanahu wa ta'ala fini dekrir nou sa, de la ki li koz lor sa etap ki enn rouh li kit so lekor. Parey kouma nou tann li, ser frer, ser, kan ou retourn dan sourat 56, sourat Al-Waqi'a, ou trouv Allah subhanahu wa ta'ala amenn li preske parey. Allah subhanahu wa ta'ala dan sourat 56, selman kouma li dir nou, فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. Dan sourat 56, apartir ayat 83, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, e kan linn ariv kot al-hulqum, kan linn ariv, linn monte, rouh la inn bouze, وأنتم حينئذ تنظرون. Zot ki la la, zot pe gete la. وأنتم حينئذ. Al-hin vedir aster la. Zot pe gete la, zot pe gete. Allah subhanahu wa ta'ala toutswit ki dir, ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. To kone? Selman nou pli pre avek li ki twa. Zot, zot fami, zot alantour la. Me selman nou, nou pli pre. Nou bann anz pli pre avek li la. To pe trouv nanye selman. ولكن لا تبصرون. Vedir komie kiksoz pran plas. Kan enn dimoun dan nou lakaz malad, sa ki nou dir, lor lili lamor. Ser frer, ser, nou pa trouv nanye selman. Nou pa trouv nanye. Si Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn permet nou pou trouv sa bann kiksoz la, mazinn demin, vedir kan nou pou dan sa plas la. Eski nou pe krwar bann la pe konpran ki pe ariv nou la? Personn pa pe konpran ki pe ariv nou. An dot mo, ena moman dan nou lavi, dimoun pe get nou, zot pa pe mem konpran ki mo pe pase. Zot pe get mwa, e bann dimoun la, se kisannla la? Mo prop zanfan, mo prop frer, mo prop ser, mo misie, mo madam pe get mwa, pe get mwa. Me selman, ki mo pe pase andan, eski zot kone? Si dan sa moman la, mo pa resi konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir mwa, dan soura 41, soura Fussilat, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Bann ki'nn dir zot Rob se Allah, answit zot tini zot ferm. Dan sa moman ki nou'nn koze la, kot kan li pe gete, so prop fami pe gete, me pa pe konpran ki pe arive. Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala dir bann anz, desann ver li, donn li labonn nouvel, dir li pa tris, dir li pa per. Get kisannla vinn rekonfort nou dan sa moman la. Get kisannla ki pou vinn rekonfort nou dan sa moman la. Pourtan nou fami la, nou dibien la, me selman kisannla ki vreman profit nou, se nou bann aksion, frer. Se zis bann aksion ki mo'nn fer dan mo 30 an, 40 an, 50 an ki mo lor later Allah, se zis sa, se zis sa ki profit mwa. Sa, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande, ser frer, ser, dan namaz Isha, kan imam, kouma nou finn dir, alhamdulillah, finn amenn enn parti dan soura 75, soura Qiyama. Pou azordi, inshallah, nou pa pran li kom enn istwar, parski nou pe dir istwar, se dan lepase, me selman li vinn dan lavi Leprofet sallallahu alayhi wa sallam kom enn de bann etap ki amenn nou pou konn Allah subhanahu wa ta'ala. Kone kouma nou ti get li, alhamdulillah, tou sa bann istwar ki finn site dan Koran la, inn sit li pou nou gagn leson, pou mo resi konpran. Kone sa dimoun, par exanp, kouma mo fer Koran vinn enn gid pou mwa? Kouma mo fer sa? Mwa pou kapav pran li, mo met devan mwa. Koran vinn enn gid pou mwa, kan mo ena enn problem, mo ena enn traka, mo ena enn mankman, mo ena enn febles. Mo lir Koran, li pou montre mwa kouma kontkare sa problem ki mo ena la. Sa difikilte ki mo pe fer fas la. Sa mankman ki mo ena la, li montre mwa kouma fer. La Koran vinn enn gid. Koran pa vinn enn gid, vedir la mo koumans lir depi Souratul Baqara, kot lagidans la. Mwa mo konpran. Mwa mo konpran. Me kan mo'nn konpran se enn gid, atraver lektir de la konpreansion, an opozan bann mankman, febles, difikilte, problem ki mo ena, La Koran la vinn enn gid. Nou pran enn lexanp. Letan mo gete, mo pe dir ou la, get ki laz mo'nn arive, kone enn later mo pena lor mo nom. Kone enn loto mo pena. Ou enn kart labank mo pena. Lexanp sa, hein? Ou dire letan sa frer la pe dir ou sa, ou trouve, ou dire enn kiksoz, enn ti regre dan li. Kifer, konpare ar so prop frer, konpare ar so prop ser ki zot inn grandi ansam, li trouv bann la ena sa. San ki li zalou zot la, san ki li zalou zot. Parski so prop frer, so prop ser sa, li dir, "Alhamdulillah, mo kontan zot inn arive. Me selman mwa." Me selman sa mem dimoun, letan li pran Koran, par exanp, li pe lir, letan li pas lor ayat ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل." Vedir sa dimoun la, letan li pe lir Koran aster li, li kone li ena enn ti febles dounia li. Li ena febles dounia la. Letan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "يا أيها الذين آمنوا", o bann ki ena iman. Li dir, vedir pe koz ar mwa la, hein? Li aret pran li pe koz ar lezot li, pe koz ar mwa sa. "ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض." Ki to gagne? Ki'nn ariv twa? Ki'nn ariv twa kan pe dir twa koumsa, sorti dan sime Allah pou al lager? Twa tase ar dounia la. اثاقلتم. Thaqil. Kone ki اثاقلتم, lemo thaqil, li vedir lour. Koumadir li zet enn lank. Li pa rod bouze. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li. "أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة؟" Oh, to pe satisfe. رضي الله عنهم. أرضيتم. Twa, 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 to'nn satisfe ar sa lavi lor dounia la, la? فما متاع. متاع vedir enn moman de plezir. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة. Sa plezir ki to pe gagne lor dounia la, la, ki pe fer twa, dire kan get to lakaz, pa rod ale la, la, konpare ar sa ki ena dan axirat, إلا قليل, exsepte enn tigit. Nou aret la mem la. Ki mo ki fer li debalans tou la? Se sa mo ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, إلا قليل, exsepte enn tigit. Kouma mo konpran li? Ou kone letan avan mo vini la, mo'nn bizin kriye avek tipti. Tipti ki klas? Li dan lekol maternel. Ki'nn arive? Inn dir so manze, li dir tro boukou, tir tigit mem. Kantite ou panse sa zanfan la so tigit ete la? Letan ou'nn al manze dan enn walima, letan deziem kout bay la pe dir, "E pran do, e pran enn tigit mem do." Kantite tigit ou panse la? Demin, enn kikenn vinn avek ou pou dir ou, sipa lor enn kiksoz de travay, mo kapav ed twa, mo kapav partisip avek twa. Enn tigit mem, enn tigit mem. Kantite tigit nou pe trouve la? Demin ariv enn moman kot ou trouv enn bat enn lot, li dir ou, "Pou enn tigit mo'nn gagn bate." Ki nou trouve? Zot tou pe servi lemo tigit, wi, non? Me selman bazan lor nivo de la personn, tan ki so nivo monte, so tigit vinn pli tigit, wi, non? So tigit vinn pli tigit la, li. Imazinn nou si Allah subhanahu wa ta'ala dir nou tigit. Ki kalite tigit Allah pe koze alor? Ki kalite tigit Allah pe koze la? Ou pou kapav konpar li ar sa zanfan ki'nn dir ou enn tigit manze la? Ou pou kapav konpar li? Kan Allah dir ou tigit la, kalite tigit. Ou dir, ou gete, oh, lakre lontan kan nou ekrir la, lapousier ki desann la, la. Mo krwar sa si tro boukou, ha. Ou gete sa lapousier lakre la, la. Sa si tro boukou sa. Kan Allah dir tigit la. Donk sa dimoun la, letan li get dounia la, li dir ki koumsa la? Non. La Koran la vinn enn gid. Avan tou, mo konn mo mankman, mo konn mo erer, mo konn mo febles. Sa dimoun ki'nn plonze, inn plonze dan pese la, la li. Ou dire kouma li rant dan masjid, zot tou get li, e, Tansion la, fek sorti gagn koson yer, touzour pran ti prekosion. On dire, li fini gagn sa regar la, la, li. Li pe anvi sanze, me li ankor santi louder de so pese anfas de lasosiete, e li mem andan, on dire sa fatig li. Kouma Koran la vinn gid pou li? Li pran Koran, li vini asize, li koumans lir. Ok, ki to pou lir? Li koumans lir soura Qiyama. Li fini anplas. Li fini anplas. Parski la, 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 se pa axirat ki to pe bizin la, twa. De to sitiasion, to bizin sa Koran enn gid pou twa. Vedir to ankor vivan, li bizin gid twa. Imazine ou met soura Zumar devan li, letan Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "وقل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله." E dir, o mo bann serviter ki'nn transgres lalwa Allah lor fer pese. On dire, ou kone, li ena 40 an, li'nn fer 120 an pese. Li ena 50 an, li'nn fini fer 200 bann ane pese. Imazine ou, si li pa ti dormi, li fer pese. Or li, Allah pe dir li, o twa mo serviter. Allah ankor pe dir li, to mo serviter twa, pa dezespere, mo pardonn twa mwa. La Koran la vinn enn gid. La sa dimoun la, li trouve be, non, zot, zot kapav pe get mwa koumsa, me mo Rab pa get mwa koumsa. Donk sa Koran la vinn enn gid pou nou, ser frer, ser, se kan mo'nn konn mo mankman kote avan. Answit, mo rod sa aya ki an akordans de sa, medit lor la. Fer li, on dire, enn zourne res ale, enn remix dan mo latet. Li res zwe, li res zwe, li res zwe. Li ale mem koumsa. Sa vinn enn de bann mwayin, mo santi mwa gagn trankilite, enn rekonfor. Mo santi mwa ena lespwar. Lespwar la lor kisannla, lor sa ayat la. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala amenn sa bann listwar la, pou ki demin, kouma mo trouv mwa dan enn sitiasion, ser frer, ser, retourne. Retourn ver Allah. Ou kone alepok, kan nou pe dir alepok, vedir dan lepok jahiliya, avan ki Lislam vini, ti ena boukou kiksoz ki bannla ti pe fer san konesans. Ki li swa par parol, ki li swa par aksion. Ena ladan, kan zot vinn dan Lislam, vedir zot anbras Lislam, vedir Lislam inn vini, kan zot explik sa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa kit li dan lepok jahiliya alor. E pou montre so bann gravite, li dir nou, selwi ki ankor fer tel, tel aksion, sa li ankor dan lepok jahiliya alor. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, bann ki ankor tape, kriye, plore kan ena mayet kot zot. Bann ki ankor pe flat zot lor zot non. Get mwa koumsa la, kone kot sa mo sorti, dan Lenn mwa, kot to sorti? Lenn mem selman, hein? To pa'nn sort Lond, non, hein? To ankor Lenn selman. Konbien valer dizour, ankor pe santi li, on dire enn tipe so, lakoz ou kone, nou, nou sort dan lot landrwa dan Lenn. Kiete sa? Nou an 2020 pe koste, 1442 nou pe ale. Nou ankor pe fer faxr lor bann ansab. Nasab vedir bann lien parante. Li ena pou fini, ha. Li ena pou fini. Ena ankor pe koz lor so non, kone dan ki fami mo ete mwa? Ok, dan ki fami? To fami kot sorti? Kot sorti? Non, ena sort direk dan Jannat inn vini? Konbien koumsa la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou sa bann la? Be zot ankor dan lepok jahiliya. Lislam ti bizin vini, fini kase sa. Li pe viv Lislam par kwa alor? Li pankor sot sa baryer la. Apartir de la, ser frer, ser, ena parmi bann parol ki bann la dir, ki alepok, zot ti pe servi sa kom talak. Kone talak? Parmi bann kiksoz ki nou dir azordi. Nou pa pou kapav donn enn sif parski pena enn statistik lor la, me nou kapav dir li dan enn fason, mazorite de bann ki pe marye, zot pa konn lalwa talak. Koumsa, yo, be ki bizin kone ladan? Mwa pou kit li zame, mwa. Tou bann ki marye dir, ha? Tou bann ki marye, ki dir, ha? Me selman letan ou zwenn sa frer la, ou zwenn sa ser la, letan li dir ou koumsa, be tou problem ki mo gagne, li pronons talak. Li dir, li fer mwa per. Be konbien kout sa? Inn ariv 21? Extra per, ou'nn per, ha? 21 kout inn fer ou per la. Parski kote ki ete sa, li'nn donn so madam 21 talak. E ankor pe dir ou, inn fer per. To fer per kouma? Ki sa dimoun la, omwin, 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 li ti konn hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kot li dir, trwa kiksoz ki zot badinaz dan din kont serye. Trwa kiksoz, zot badinaz dan din kont serye sa. Vedir pa vinn zwe ar sa. Donk so serye, serye. An-nikah, wat-talaq, war-riqaq. Nikah, talak ek liberasion esklav. Nou pran trwaziem la. Vedir, enn dimoun li enn esklav, li badinn avek so esklav, e dir li, ayo, zordi sa kalite mo kontan la. Zordi mo donn twa to liberte. Li lib anplas. Li lib anplas. Parski to pa ti gagn drwa badine. Nou pena esklav, nou vinn lor nikah la aster. Nikah la, letan imam sab inn vini, li res la mem. Li pran so tifi, li vini. So tifi la 7 an, asiz la mem, papa fer imam. E to sorti, imam sab, ou tifi, mashallah, alhamdulillah, enn zoli tifi. Deziem mousalli vini, trwaziem mousalli. Zot tou pe flat li. Alhamdulillah. Ou ena enn ti garson ou non? Ale, mo gard li pou ou garson. Fini. To pa ti gagn drwa fer sa. Ki al dir li? Ou ena enn garson ou non? Mo donn li ou garson. Fini. Li fini pran sa langazman la, wi non. Pena badinaz lor la. Pena badinaz lor la. Garson la aster, tifi la aster, sa enn lot lalwa ki pou vini la. Enn lot lalwa pou vini la. Kouma pou deal avek zot. Me la, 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 to'nn kondann to tifi pou marye ek sa garson la aster. To'nn fini. Twa, wali, to'nn fini aksepte, wi non? To'nn fini aksepte aster. De dimoun inn tann sa, to'nn korek la, twa imam sab. Sa nou pe koz lor imam la. Nou pe koz lor imam. Ou kone kifer nou pe dir sa la, frer? Parski alhamdulillah, aster, nou gagn fasilite anrezistre. Se pa, on va dire, anrezistre. Non, konesans la propaze. E dan lot fason osi, mem si arive mo fer erer, ena bann frer ki ekoute, koriz nou. Li vini sa isi. Fode pa ou panse non. Kapav arive, enn frer kan pe koze, mo pe koze, enn fer enn erer, enn frer rapel ou, ou'nn fer tel leson, lor tel minit ou'nn dir sa. Ah wi, mo pa'nn port atansion. Me lot kote ale, ki mesaz la, ou pa'nn resi vinn masjid zordi, ou pa'nn resi, ou pa res dan landrwa, me ou gagn mesaz la. Kifer nou pe dir sa la? Fer bien atansion bann frer ki fianse. Kone kifer? Parski letan mwa papa tifi, mo'nn swadizan prezant zot mo pretanzann, mo'nn dir zot mo pe aksepte ki li marye avek mo tifi. Garson la dir, mwa osi mo aksepte, ankor dan fiansay la, hein? De misie inn tande. Ki'nn pran plas? Koze zot. Nikah inn fini. An-nikahu min sunnati, jazakallah khair. Fini. Ou pa pe trouv problem la kote la. Problem la vinn kan demin fiansay kase. Fose, fose, sakenn retourn so kamwad, so kado. Sa dan vid sa. Sa zot pa le tann li, pa le trouv li aster. Ale, korek. Me selman fiansay ki'nn kase la, oubien to bizin rod to talak aster. Parski sa ki to ti fer swadizan fiansay la, bazan lor lapros ki papa inn fer, kan inn demann li swadizan devan bann dimoun, et cetera, e garson inn reponn, inn aksepte, e de misie inn tande. La inn kenn pou dir, be pa'nn fixe mahar, tousala kapav koz apre sa. Mahar kapav koz apre nikah, ha? Frer, kifer nou met nou dan bann sitiasion koumsa? Kone letan dan kour de lavi, mo trouv mwa gagn problem. Wi, Allah pou teste nou. Me parfwa, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn bann problem. Ki sa koup la separe, zis pou enn dibien pou zot. Parski ofet li ti deza donn okenn lot. Sa apar, Me selman kouma nou dir, ser frer, ser, se bann kiksoz ki pena badinaz. Nikah. Ek deziem, se talak. Vedir enn misie marye, mem dan badinaz, li pa kapav dir so madam, "Mo pe donn twa to talak." Manti, hein? Me to finn dir aster. Pena manti, hein, la. Trwa kiksoz ki pena badinaz. De sa mo la, dan lepok jahiliya, ti ena bann plizier mo ankor ki vini, ki ti pe kont li kom talak. Ladan, bann frer, ena enn mo ki apel az-zihar. Az-zihar ki vedir, az-zahr vedir ledo. Ledo, at the back. Sa vedir zahr. Za, ha, ra. He fler. Az-zihar, nou dir li ledo. Me kan enn misie dir sa so madam, li pe mean dan langaz arab, to koumadir ledo mo mama. Ledo. Li zis dir zihar li. Li zis servi li antan ki enn verb, li retourn lor, to koumadir ledo mo mama. Ok, ki problem avek ledo mo mama, aster? Kan enn misie dir sa so madam, nou gete. Ledo so mama ki ete pou li, li antan ki enn garson? Ledo so mama, li haram pou li gete. Parski enn madam, li ena trwa kategori dimoun devan li, lor so manier abiye, lor so labiyman. Ena enn ki apel so epou, so misie, sa pena okenn restriksion. Ena enn ki apel so bann mahram, sa li pran depi so likou, sa deor, sa deor, avek sa deor. Ena enn ki apel so misie, sa pena okenn restriksion. Me dan prezans so misie tousel. Si gagn enn parmi so bann mahram la, sa restriksion misie la tonbe, li vinn lor mahram la aster. Vedir so likou, so latet kav deor, so lame, avek so anba zenou kav deor. Sa devan so bann mahram. Donk la, li bizin konn so bann mahram. So frer, so garson, so papa, so dada, so tiatia, so mamou, kouzin nou, hein? Kouzin nou. Kwa nou dir, nou la pou ki fakter nou, nou kit let. Ou nie ou pa nie, mo lape rantre mwa. Vedir nou pas lemesaz. Si lakaz, non, kouzin, non, kone nou grandi tipti, kouma dir frer, ser, sa mo pa rant ladan. Sa, li apar enn la. Me lalwa dinn la, li res la, kan li dir ou kouzin, pa dir ou grandi, kouma dir frer, ser, non, non, non. Li sot etap de so mahram, li vinn bann non mahram. Bann non mahram, vizaz, lame, ena mem bann savan ki amenn li lor lipie, so lao bizin kouver. Sa ki plis, se vizaz, lame, sa mem tou kav deor. Sa devan bann non mahram. Apar sa, pena okenn dimoun ankor ki ena lor later la pou enn madam. Ena swa so misie, swa so mahram, swa so non mahram. La, enn kikenn pou dir mwa, be kifer ou diferansie ant misie ek mahram? Ser ser, konpran li bien. Enn mahram se kwa? Se ki? Enn mahram, derive di mo haram, ki vedir enn kikenn ki mo pa pou gagn drwa marye avek li. Letan mo get mo misie, li'nn marye avek mwa. Donk, apel li misie, pa bizin ou apel li mahram. Parski sa misie la, demin letan li donn nou talak, li'nn marye avek enn lot, ou'nn refer ou lavi. Li gagn drwa, mo vinn get twa, parski mwa kot to mahram. Me to finn donn mwa talak. Si nou mazinn sa lexanp la, mazinn sa touletan. Enn kikenn kan li mo mahram, li pou res mo mahram ziska zour qiyama. Pena nanye ladan. Enn kikenn kan li mo mahram, li pou res mo mahram ziska zour qiyama. Pa li mo mahram azordi, dan 10 an li kapav pa vinn mo mahram, pa exist sa. Mo frer, li mo mahram, wi, non? Demin, mo'nn gagn lage ar li, demin, sa ki'nn arive, li reste, li res mo mahram selman, wi, non? Ki posibilite kapav arive pou li pa vinn mo mahram? Pa exist. Mo garson, li mo mahram, wi, non? Ariv sa ki ariv dan lavi, li kapav dir li pa mo mahram? Mo mamou, mo tiatia, li pou kapav dir mo pa so mahram? Me selman mo misie, ki Allah protez nou, demin arive menaz inn kase, li'nn ale. Li ankor kapav dir li mahram sa madam la? Inposib. Li pa kapav dir sa. Donk, se pou sa ki dan din, nou fek pran lexanp, get lor labiyman. Eski nou trouv lafason li abiye devan so mahram avek devan so misie parey? La nou pe trouv bann diferans ki ena ankor la. Donk, se pou sa ki enn misie, li pa rant dan kategori mahram, kifer? Parski mahram ena lot lalwa ki atase avek li. Se pou sa kan dan lakaz nou get dan soura 4, soura Nisa, apartir ayat 22, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wala tankihu ma nakaha abaukum." Pa marye avek bann ki zot papa finn fer nika avek li. Letan nou desann mem, nou trouv tou bann mahram ki ena. Nou pa trouv misie site ladan. Nou pa trouv misie site ladan. Vedir nou ranvers li, "Hurrimat alaykum ummahatukum." Allah pe koz avek nou bann misie. Finn fer haram pou to marye, se to mama, se to ser, se to kala, se to poupou, se to nies, ki li swa depi to frer, to ser, se to mama dile, oubien to ser dile. Pe dir sa, swa la haram pou mwa. Letan mo get sa lalis la, letan enn misie get sa lalis la, li trouve, be, pa'nn sit kouzinn ladan. Pa'nn sit sa ki azordi vinn mo madam la ladan la. Parski li pa haram pou to marye ar li. To ti gagn drwa marye ar li, akoz sa to'nn marye ar li. Donk, fer enn diferans ant sa. Ok, nou retourn avek, dan nou size. Sa se az-zihar. Parski ledo enn mama, li haram pou enn garson gete. Ant parantez aster, si arive, ou trouv li dayer dan bann lezot relizion, ki Allah protez nou, ou trouv parfwa enn mama abiye, on dire indesaman devan so prop garson. On dire normal sa. Kone kan ariv sa? Kan le respe inn anleve. E enn de bann mwayin ki le respe anleve, pa dan nou ka, alhamdulillah, la nou al trouv lasazes parmi kifer Allah finn fer haram laviann pork. Pa zis akoz li pena likou kot pou koupe, me selman lakonsomasion de laviann pork, li anlev le respe de enn mahram anver enn lot. Ou trouv ser la abiy kouma li oule devan so prop frer. Pa trouv nanye. Le respe anleve. Kone kot lindesans vini? Mazinn letan Adam alayhis salam, li koste avek sa pie la. Kouma li koste. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura 20, soura Taha, "Wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil jannah." Li net ris fey ki ena dan Jannah, li kouver so lekor. Kifer sa? Parski lor sa moman la, dezobeisans amenn nou pou trouv lindesans. Dezobeisans Allah amenn nou pou trouv lindesans. Tou sa ler la, toulede ti ni la, personn pa trouv nanye. Me kouma li koste ar sa pie la, get ki arive. Donk, pou bann ser, pou bann mama, fer bien atansion. Se pou sa nou trouv lalwa din dir nou, mem nou zanfan, li peti, ansegn li tap laport avan rantre, ler Fajar, ler Zohar ek ler Isha. Mem li tipti. Ansegn li tap laport avan rantre. Parski sa ler la, antan ki mwa, mo enn mama, mo gagn drwa lib dan mo lasam. Mem li tipti, pa dir non, sa enn zanfan sa. Pa ouver sa laport la depi aster la. E sa nou pou gagn li dan soura 24, soura An-Nour, dan so lafin, kan Allah subhanahu wa ta'ala ansegn nou lalwa de la permisibilite, permision, mem pou enn zanfan, li bizin tap laport kan rantre dan sa trwa ler la. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou ki sa se enn de bann fason ki bann la servi sa. Ok. Enn madam vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ki'nn ariv ou? Ya Rasoulallah, mo ti enn tifi zenn, zoli, mo ti ena boukou kas. Mo'nn marye avek Aws ibn Samit. Se le frer de Ubada ibn Samit, radiyallahu anhuma, de sahaba, so frer enn tipe pli koni dan raport bann hadith. Ubada ibn Samit, radiyallahu anh, li parmi bann ki raport hadith ki fer nou kone ki pou ena bann dimoun ki pou rant dan Jannah san pas par okenn pinision, san gagn okenn kestion. Sa sahaba la koni pou sa hadith la. Donk sa se so frer. Kan nou dir so frer, nou koz lot frer isi, parski so frer koni par enn hadith. Donk pou nou rapel li, nou rapel hadith 70 000 pou rant dan Jannah san gagn okenn pinision, san gagn okenn kestion. Nou imazinn kisa ki'nn amenn hadith la parmi nou. Ubada ibn Samit. Donk so frer, so madam ki'nn vini la. Ya Rasoulallah, mo misie inn dir mwa, mo ti enn zoli tifi, mo'nn marye, mo ti ena boukou kas, mo misie inn dir mwa, mo koumadir ledo so mama. Kifer li vinn poz sa kestion la la? Parski, alepok, sa ti koni kom enn talak. E azordi, get ki laz mo'nn arive. Ofet, li finn fini rant dan enn laz avanse. Vedir, lor so swasantenn. Donk, mo zenes inn fini avek mo misie. Bann larzan ki mo ti ena, mo'nn depans li, mo misie sa. Nou'nn viv ansam bien. Me selman, inn al arive enn moman de koler, mo misie inn dir mwa sa zordi. Ya Rasoulallah, ki mo fer la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, li dir li, be, to'nn vinn haram pou li aster. Kote sa ler la, sa madam la la. Wi, pa dir li pena iman dan axirat, li kone li. Me selman antan ki enn insan, apre sa dounia la, li ena enn ti soz devan nou, ha? Kouma, alhamdulillah, nou abitie dir li, fer enn dimoun kapav dir, ou kone mwa, kas, mo pa interese, mwa. E, mo ti kontan gagn to payslip. Insan nou. Pena enn dimoun pou vini pou dir ou koumsa, non, li pa fer ha. Kone sa dimoun ki vinn la ou dir ou koumsa, kone ki fer tousala, di me ki, mo kite tousala, mwa, mo pre pou mo. Ha. Kouma li fini, dir li get bien ki to'nn dir selman. Parski sel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, limem parmi bann madam ki pli meyer, apre lamor de Khadija radiyallahu anha. Sel ki enn paz dan Koran, apartir aya 12, dan soura 24 desann pou prouv so linosans. Sel ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so rev inn gagn pou al marye avek li, Aisha radiyallahu anha, li dir, Ya Rasoulallah, kisannla parmi nou ankor kontan pou mor? Oh Aisha, twa to pe dir sa la? Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, sertennman Allah kontan so bann serviter ki kontan pou vinn zwenn li, vedir ki kontan pou mor. Hein? Ya Rasoulallah, kisannla parmi nou kontan pou mor? So nou, refer a kisannla la, dan sa lepok la? Li ek bann sahaba la. Ya Aisha, twa to pe dir sa la? Li pe temwagn ladesant di Koran. Li pe trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam devan li. Li, so krwayans dan Jannah kouma ete, dan axirat kouma ete. Me selman sa etap lamor la. Zot tou ena enn ti soz lor la, wi, non? Frer, nou tou, ha? Nou tou, ha? Pa vinn dir mwa, mo'nn pre pou mor, mwa. Non. Nou insan, nou insan. Sa madam la, sa ler la, ki fikar li pe gagne la, li? Se pa dan axirat, non, be, get mo bann dernie zour, aster, mo menaz al kase. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki pou dir li? Lalwa la koumsa. Dan zot lepok, ti pe servi sa, talak, be talak. Dan sa moman la, li dan Madina, li pe koz dan lasam Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha, la, la, la. Finn ekout li. Aisha, kouma ki ena arive la? Vedir, ou pe tann mwa koz enn bout, ou pa pe tann mwa koz enn bout. Non, pa exprè mo fer la. Vedir, Aisha pe tann, enn kout li, letan madam la pe koze, parfwa par lemosion, la, parfwa li kontign koz dousman. Aisha radiyallahu anha pe tann enn bout, pa pe tande, pe tann enn bout. Hey, konpran ki pe pase la? Bann la kot mwa la. Bann la kot mwa la, ki pe arive laba? Selman li pe kone madam la dan enn taklif la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ki pou fer twa la? Ki pou dir twa? Dan sa moman la, sa madam la, li dir, "O Allah," dan sa moman la, "O Allah, ashtaki ilayk, ashtaki, ash-shakwa." Sorry, bann frer, dan langaz kreol, sa mem ki nou apel plengne. Kan Yaqoub alayhi salam, li fini perdi Youssouf alayhi salam. Li perdi tipti Binyamin. Gran frer dir, "Mo pa pou retourne, mwa. Mo pa pou ena figir pou al montre papa." Dan sa moman la, li dir, sertennman, shakwa, mo plengne, mo dir sa zis avek Allah. Mo tristes, mo dir sa zis avek Allah. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Mwa, mo plengne zis avek Allah, mwa. Mo dir mo bann tristes zis avek Allah. Sa se lemo shakwa. Shakwa vedir bann konplint. Li dir, "Oh Allah, ashtaki ilayk." Oh Allah, be, mo ena zis twa aster. Ki sime sorti ena la? Tou inn fini pou li, tou inn fini pou li. So laz inn fini avanse, so kas inn depanse ansam dan enn menaz. Ser frer, ser, nou al lakaz, nou get Soura Mujadila. Ou kapav dir Soura Mujadala, ou kapav dir Soura Mujadila. Allah subhanahu wa ta'ala revel premie aya dan sa soura la, kan li dir, "Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma." Qad sami'a Allah. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala finn tann. Qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Sel ki pe diskit avek twa konsernan so misie. Al-mujadala vedir diskision. Kone kot diskision la ete la? Ya Rasulallah, be ki mo pou fer aster? Abe Leprofet, ki pou kapav fer pou twa la? Lalwa la koumsa. Li pe rode. Me selman kan linn kone, twa pa kapav fer nanye, me selman mo sime ouver kote li. Wallah, ena twa. Frer, eski mo pe konpran sa madam la ki'nn arive la? Li kone ena enn ayat inn prepare pou li, li? Li konn sa la, li? Me selman linn konn kwa? Allah la pou mwa, wi, non. Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir. Pa zis linn tann twa pe diskite la. Wa tashtaki ila Allah. Li pe plenn avek Allah aster. Linn diskit avek twa. O Muhammad, avek twa linn diskite, me avek Allah ki linn fer selman? Get sa diferans la. Get sa diferans la. Allah subhanahu wa ta'ala revel sa ayat la. Se apartir de sa ayat la, ser frer, ser, ki inshallah lot lindi nou pou kontigne. Se ki regleman ki Allah subhanahu wa ta'ala desann apartir de bann ayat al-zihar, vedir kan enn misie dir ek so madam, to koumadir le de mo mama. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.